ең ұлы құдірет иесі Алла Тағала. Ең күшті байланыс құралы дұға. Ең қымбат байлық иман. Өмірдегі ең әсерлі күш сүю. Ең зор бақыт беру. Жоқтығы ең ауыр тиетін үміт. Ең жойқындағы қайғы. Әлемдегі ең мықты компьютер адам мия. Ең зор зая өз сенімінен айырылу. Ең зор табиғи қуат көзі жастық. Ең нашар мінез өзімшілдік. Ең әдемі шекей күлімсіреу. Жеңімпаздықтың кедергісі сылтау. Қоғам зиянкесі өсекші. Ең күшті сөз жасаймын. Ең құнсыз сезім өз-өзін мүсіркеу. Ең күшті қолдау ынталандыру. Ең әсерлі дәрі жан тыныштығы. Ең бағалы қасиет сенімділік. Ең ризалы іс басқаларға көмек беру. Ең жақсы әдет шүкіршілік ету.